Affetmek istemiyorum dediğiniz insanlar vardır, öyle değil mi? Onlara hissettiğiniz öfke ruhunuzda nasıl bir çürümeye yol açar, hiç düşündünüz mü? Şöyle bir an için hayal edin, avucunuzda kıpkırmızı, parlak, mükemmel bir elma duruyor. Ama üzerinde gözden kaçacak kadar küçük, minicik bir çürük lekesi var. Başta önemsemezsiniz, değil mi? Ne olacak ki dersiniz. Peki o elmayı avucunuzda tutmaya, günlerce yanınızda taşımaya devam ederseniz ne olur? O minik leke yavaş yavaş büyür, elmanın tamamını ele geçirir ve sonunda elinizde vıcık vıcık pis kokulu bir çürük yığınından başka bir şey kalmaz. İşte affetmediğinizde ruhunuzda taşıdığınız kin ve kırgınlık tam olarak budur. Başta küçük bir yara gibi görünür ama onu bırakmadıkça tüm benliğinizi zehirler. Peki bu zehirden kurtulmanın bir yolu var mı? Bu videoda halk bilgemiz Nasrettin Hoca'nın basit bir elma yüzünden bu zehrin esiri oluşunu ve büyük düşünür Mevlana'dan aldığı tuhaf ama bir o kadar da dahiyane bir dersle nasıl aydınlandığını keşfedeceğiz. Çünkü birazdan göreceğiniz gibi affetmek başkasına sunulmuş bir hediye değil, kendi ruhunuza verdiğiniz bir özgürlük biletidir. Her şey sıradan bir günde Nasrettin Hoca'nın bahçesinde başladı. Hoca, gözü gibi baktığı ağacındaki en güzel elmayı kendine ayırmıştı. Tam onu koparacakken komşusu Bekir'in o elmayı dalgınlıkla kopardığını ve afiyetle yediğini gördü. O an hocanın kalbine bir diken battı. Tek kelime etmedi ama içine attığı öfke tohumu o an yeşermeye başladı. Günler geçti, hoca komşusunu gördüğü yerde yolunu değiştiriyor, selamını almıyordu. Geceleri yatağında dönüp duruyor, o anı zihninde tekrar canlandırıyordu. Zehirli tekrar döngüsüne girmişti. Zihin o kötü anıyı bir türlü bırakmıyordu. Hocanın o meşhur neşesinden eser kalmamıştı. Suratından düşen bin parça, yediğinden içtiğinden tat almaz olmuştu. Farkında olmadan sadece komşusuna değil, en başta kendisine görünmez duvarlar örüyordu. O duvarın tuğlaları öfke, harcı ise kindi. Ve hoca, o duvarın arkasında yavaş yavaş kendi kendini tüketiyordu. Hikayemize kısacık bir ara verelim çünkü hocanın yaşadığı bu durum sadece bir masal değil, bilimin kanıtladığı somut bir gerçek. Affetmeyen ve sürekli kin besleyen insanlar, affedenlere göre çok daha yoğun bir stres altında yaşar. Vücudun savaş ya da kaç mekanizması sürekli açıktır. Bu da stres hormonu, kortizolün kanınızda sürekli dolaşması demektir. Sonuç ne mi? Zayıflayan bir bağışıklık sistemi, yüksek tansiyon ve artan kalp hastalığı riski. Yani hocanın yaşadığı çöküntü sadece ruhsal değil, aynı zamanda fiziksel bir alarmdı. Psikolojik olaraksa durum daha da vahimdi. Kin tutmak, geçmişe saplanıp kalmaktır. Bu durum depresyon ve anksiyetenin en büyük tetikleyicilerinden biridir. Aslında affetmemek, size geçmişte zarar vermiş birine, bugününüzü ve geleceğinizi de mahvetmesi için açık çek vermektir. Ona zihninizde kira ödemeden bir oda verip tüm huzurunuzu, enerjinizi ve zamanınızı hediye etmektir. Hoca komşusunu cezalandırdığını sanıyordu ama asıl cezayı kendi bedenini ve ruhunu her gün biraz daha yıpratarak kendine kesmişti. Peki bu çıkmazdan nasıl kurtuldu? İçindeki yük artık dayanılmaz hale gelince hoca soluğu Konya'da gönüllerin sultanı Mevlana'nın yanında aldı. Durumunu anlattı. Bu yük beni eziyor, bu zehirden nasıl kurtulurum diye sordu. Mevlana onu dinledikten sonra tebessüm etti ve ona çok garip bir görev verdi. Elindeki çuvaldan bir avuç patates çıkarıp hocaya uzattı. Hoca, dedi, kin duyduğun her kişi için bu patateslerden birine onun adını yaz ve çuvala at. Komşun Bekir için de en büyüğünü ayır. Bu çuvalı bir hafta boyunca uyurken bile yanından ayırmayacaksın. Bir hafta sonra gel, tekrar konuşalım. Hoca şaşırdı ama görevi kabul etti. En büyük patatese Bekir yazıp çuvala attı. İlk gün sırtındaki ağırlık dışında bir sorun yoktu. Ama ikinci gün çuvaldan tuhaf bir koku gelmeye başladı. Üçüncü gün o koku dayanılmaz bir çürük kokusuna dönmüştü. Patatesler çürüdükçe vıcık vıcık bir sıvı bırakıyor, hocanın elbiselerini kirletiyor, üzerine sinen koku yüzünden insanlar ondan kaçıyordu. 5. günün sonunda sabrı taşan hoca perişan halde Mevlana'nın huzuruna çıktı ve çuvalı öfkeyle yere fırlattı. Yeter artık, bu nasıl görevdir? Patatesler koktu, çürüdü, her yerimi mahvetti, taşıyamıyorum artık. Mevlana o bilge tebessümüyle sordu.
Gördün mü hoca? O patatesleri birkaç gün bile sırtında taşıyamadın. Peki ruhunda taşıdığın o kinin, öfkenin yükü ne olacak? O patatesler nasıl çürüyüp sana ve etrafına zarar verdiyse, içinde tuttuğun kin de ruhunu işte böyle çürütür, seni zehirler ve en sevdiklerini senden uzaklaştırır. Sırtında taşıdığın o yük, burnuna gelen o koku, senin affetme işinin kokusudur. Şimdi söyle, o yükü bir ömür taşımak mı daha zor, yoksa o çuvalı bir kenara bırakıp özgürleşmek mi? Hoca o an dona kaldı. Sırtındaki çuvalın ağırlığının aslında ruhunun ağırlığı olduğunu anladı. Affetmenin yapılanı unutmak ya da onaylamak olmadığını anladı. Affetmek, o pis kokulu, çürük patates çuvalını sırtından atıp özgür kalmaktı. Nasrettin Hoca'nın o gün yaşadığı aydınlanma hepimiz için bir ders niteliğindedir. Bizler de hayatımızda affedemediğimiz insanlar yüzünden sırtımızda görünmez patates çuvalları taşıyor olabilir miyiz? Unutmayın, affetmek bir zayıflık değil, muazzam bir içsel gücün göstergesidir. Size yanlış yapan kişiyi haklı çıkarmak zorunda değilsiniz. Sadece o olayın bugününüzü ve geleceğinizi zehirlemesine artık yeter deme hakkına sahipsiniz. Şimdi sıra sizde. Sizin sırtınızda taşıdığınız böyle patatesler var mı? İçinizi kemiren o yüklerden kurtulmaya hazır mısınız? Bu metaforik hikayedeki sorun ne kadar küçük olsa da affedilmeyen her şeyin çok zarar verici olduğunu vurgulamaktadır. Elbette benim böyle sorunlarım olsa umurumda olmazdı, benim derdimi yaşayan affedemez diyor olabilirsiniz. Hayatınızda size büyük travmalar yaratmış insanlar olabilir. Her zaman hatırlamanız gereken şey affetmek, helalleşmek değildir. Affetmek sadece sizi özgür bırakır. Ruhunuzu, bilinçaltınızı, beyninizi ve tüm hayatınızı bu travmaların gölgesinde yeterince yıprattınız. Artık bu travmalardan ve onlara sebep olanların etkilerinden özgürleşmek ve kendi hedeflerinize odaklanmak için en doğru zaman, küçük bir affetme meditasyonu ile tüm yüklerinizden kurtulabilirsiniz. Bu hikaye size ne düşündürdü? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Belki de sizin hikayeniz bir başkasının kendi çuvalını yere bırakmasına ilham olur. Eğer bu video size bir şeyler kattıysa beğen butonuna basmayı ve bu videonun daha çok insana ulaşması için sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve daima hatırlayın, en ağır yük kalpte taşınan kindir. O yükü bırakın ve özgürleşin.